Truk kerja keras buat nafkahin keluarga, wajib dirawat dengan baik. Salah satu caranya adalah dengan memberikannya perlindungan anti karat. Pakai cat anti karat Supra-Coat Blinkwood Undercover Agent, pelapis tangguh yang bisa melindungi rangka dan kolong truk dari air, lumpur, dan karat. Daya lekatnya kuat, tahan cuaca ekstrem, dan bikin usia kendaraan jauh lebih panjang. Karena truk yang kuat lahir dari perawatan yang tepat. Lindungi trukmu dengan Supra-Coat Blinkwood Undercover Agent. Armada aman, keluarga nyaman. Boxer Pin.